Agent 5-0! Itagagayem, denggen nyo ti paggibusan, ti makalawas, aserye tayo itaalawas, iti drama tayo anapauluan. Agent 5-0! Tatang, nabayag mo ni Jerry dito'y balay. Ngam, awan pa'y lati panggadan na. Madla ko kay naibosan ti abasto na akwarta. Tapno damat serbi nang agnana dito'y balay. Isurot ko iti construction. Oray, laborer laang. Awan lang arudan ti kwarta na. Agbartag pa'y laang. Ento na kainuman. Kaslag mauyong ti langana. Pampampagan na ti barukong na. Kalpasan na agsangit matan. Agdudungan dagiti bagbagana. Jak amo iti dayta ka anak ka. Kuna nang agsapol iti panggedan na, angem kanayo numit amapan iti ayan dagiti gagayem na. Huwag rod tatang. Saan na balay, tamay baon mo, no? Da pangibaw namken ko na. Ado mo ti mabalin a panggedahan no kayat na. Kun kunak nga rod nga agawid dan. Ngam di nan sakayat, ti agawid iti ili ang naggapuan na. Anya? Kasla da nga rod itartarayan na. Apay anak ko na yun, ti kasta, tatang. Ay, kuha, awan. Naibagak lang, di nakayatan ti agawid iti balay da. Tatang? Maladaw ka iti papanamanakaw. Nakababayin mo't iti amom no maladaw ka mapanagtrabaho. Sige nga ro, tatang. Alaak lang jibag ko iti silet. 5,000. 6,000. Igatang ko na ito. Tomas. Apay day ta kwarta nga igamam. Kwa. Adagatangak. Apay amat-matmatan naklatan, Tomas. Amok ti gatangang. Igatang mo iti aramatan nga agservis. Amamot lagayam. Ngam apay adamagam pailang. Apay, di ka na didig na iti naitagtagainap mo. Adulamin. Didigraya day chay katsaan mo't. Tagtagainap la day chay, Tomas. Talaga nga awan konsensyam. Tinakpagsawan iti kasta. Aginggat ka ano nga araramidam ti kasta. Aginggat ka ba ulak? Kan addag kasapulan iti serbisyo. Anya? Iso asar dengan na kun abagbagaan, Tomas. Tawan matla ti maaramidam. Kita man, nagado ti kwarta. Di tay maawanan, wano agkurkurang. Kwartam laang day tatadamot bukod mi apagsapulan ka ni Tina. Anya? Saan kuma? Anatangken ti ulo ma. Kundi mo urayan nga agrekyarta, tagbabawi ka laang. Anyat kinunam? Pagbabawyam ti amin no di mo pa'y laisardeng ti mading aramid mo. Anyat kayat mo asawan. Itatasaan pa'y analadaw ti amin. Isardeng mo ti mading araramidam no di mo kayat ti maipalod. Anya? Naurnong gayam timurang ko. Sang botek alabaan na gito eh. Kabayatan ang napigsapay lati darang ti init. Dito yan banyo ti paglabaak, adumot ti nasakdok adano. Ti bangkito ti pagtugawat. Ay. Nagado trabaho dito'y balay. Anya dyan at nag-iti salas. Jaske, nadalapos ko matinti flower base. Mabungan. Nadlaw naksan iti na. Ni, insan Jerry. Nabuong mo ti flower vase? Kwa, pasensya. Nadalapos ko. Diyan yung gagara. Sa nabaleta dalusang. Sige, ituloy mo lang ang tekla ba? Sige, insan. Una yan. Nagkiting tumot ti short pan na. Basol na nuapay na buong ti flower base. Nakalukat tumot ti banyo. Kat nalayang nga makitak ti... Oh, just cake it eh.
Santina. Day off mo sa ita Awan insan, apay? Ada ko mapangawisakan ka. Sa dino? Iti balay ti gayem ko. Anya ti aramidan ta ijay? Ada ka no paskan iti balay da. Iswa napanunot kong awisin ka. Ha? Ako? Makaumay ka di? Ado nga ro ti aramidak iti balay. Pasensyakan, ha? Okay lang. Si kalatan ti mapan. Insan. Adaman damagag. Anya day ta? Ada ka din boyfriend mo? Awan pay. Iti day ta kinapintas mo? Awan pa'y boyfriend mo? Saan ako ta napintas Pwera nga, insan. Napintas ka. Nagasat ti lalaking ayatem. Amom, no saan talang agkabagyan? Idi pa'y kumanga inaram ka. Anya? Agkapitlo dananang ko ka ng Uncle Tomas. Medyo adayon nakabagyan ka. Anya ka din ti sasawam. Ay kwa. Agang angawak lang insan. Si Kamet. Di mo nikaskaso timbagak. Tina, ayan ni Jerry. Saan pa'y matarimor iti salad na nanang? Apay? Adda ko mapangibaunakan ko na. Aldawon ngam adda pa'y la iti silid na. Kaslang amin kanayon ang mabambanlog nanang. Idin to tawan trabaho na. Ay, addalat ta iti salad na. Pangibaunan nyo ngamin kuha na aya. Adday pagatang ko. Hun kayam. Adda bisitak inton madamdama. Didak singaan iti silid taado ti isaganak ijay. Nukas pangarigan ta sumangpat. Tuktukan nakla, wan. Wananang. Sige, panawan ka pa dito. Talaga saan ang malapdan ni nanang? Siyak di makon-konsensya, iti aramidan na. Antunin ti plano. Kita nyo na yung bag. Muna nga rudan na kiti daddo makakadwa. Agtakder da iti saan unay nga dayo iti balay ti target tayo. Wen, nakasagana mo ti police asset tayo. Nakasarita ng ti suspect. Dahil tala mangyawatan iti Mark Man iti ramidan na. Agpamarang laeng aggatagsan iti tuabulan. Okay? Kakadwa, planadon ti amin. Men, mapantayon iti dahil ito ang lugar. Ayan ti inam. Adda iti silid tatang. Iti na idumdum asilet. Adda ka no orayin na abisitan. Aglablabösen ti inam. Di na kayat ti masinga. Imbilin na kanyak nga orayat ti bisita na. Pumanawak mo't laang. Sa din na ti papanan nyo. Agsubliak iti pagtrab-trabahwak Jak kayat ti raramidin ti inam. Tatang. Jak to payagaw awi din dito balay. Anya? Tao! Tao! Kumatang kayo ti tao! Nakadeployan na kiti kakatwa. At daag dito asitig ti balay. Masorpresa da iti ramidan mi. At dalagi ti unag dagiti suspect. The giant asset. Nagtuktukan iti daw. Orayan mi langin ti text na. Nung nayawat ng Team Mark Money. Asino jay simrak a babae iti silid niyan ti Poring? No anya man tinakitam, di mo ni kaskaso. Anya? Bisita na lang. Kaanakan na kadimanin? Imbagak matkan ka, di mo ni kaskaso. Bilibak mat kini anti Poring ha. Tunggalad daw may bisita na. Paunagan na iti pribado asilid. Jak pa nasarak da asilid. Yes, sir! Arestado ka! Anyat basol ko ka na kayo! Hindi nagpusasa na! Positive, sir!
Anda dito'y bani resident ni suspect! Usasan nyo! Ala, sumurot kayo sa tatalugod. Jaglain pagarop ang nagpamarang laeng amasikog ti babae. Inawat mo ti Mark Manny. Kan ato dagiti naalam yung ebidensya. Sir, Itilangang presinto ti pagpalawagan nyo. oh, alam apay akaraman ni Jerry ngay naristaryo. At damat kaso na. Ijayon presinto ngay pakaamo mi ti karbangan nyo. Wenno ti Miranda rights. Nakapirman ti inquest prosecutor. May palo din ti asawam, sir. Sir, Nadagsan dagiti naalam yung ebidensya kontra kan kuana. ningay Jiray. At dahin tarayan na akaso iti lugar da. Nabayag asap-sapulan mi ni Jerry Acosta. Anya kaso, sir. Panagramas. Anya. Kat or-orayan mi lang ti clearance nga agapoy ti korte. Ta i-turn over min iti lugar ang nagaramitan na iti panagramas. Pakawanan na ako, na. Pulos adi ka mapakawan iti inaramid mo kanyak, Jerry. Nagtalakakan ka. Nakulapan lang ti panunot ko. Iso na aramid ko ti kasjay. Nasaya at tanatiliw kan. Rapist! Malungsot kan diti pagbalutan. Tata, Ti ko namngata kat malisyam tilintag. pakawanan da, tata. Imbaglakit din. Tasaan ang nagbunga tinaramid mo iti anak ko. At di po naka ni Satanas. Ditan gagayam tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540. Nagparangan dagiti artista tayo iti radyo akas kada. Mary Jane Castro, Virgie Puclay, Teresa Calay, Junar Ributaso, Isagani Bulyeser, ken Glenn Binawe. Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.